Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Garbė Jėzui Kristui. Jak się spało? Kaip miegojote? Dobrze, to dobrze. Będziemy mieć później czas na świadectwa. Paskui turėsime liudijimams laiką. Więc dostaliście też informację, że będą karteczki przygotowane, żeby wypisać je. Gavote informaciją, kad reikės užpildyti anketas. I to pomoże wam później podzielić się świadectwem, jeśli będziecie chcieli, bo będzie taki czas na świadectwa. Ir tai jums gali padėti pasidalinti liudijimu, nes bus liudijimo laikas. Także to jest bardzo ważne. Tai yra labai svarbu. Będziecie mogli podzielić się tym, co doświadczyliście na Galėsite rekolekcjach. pasidalinti tuo, ką jūs patyrėte per šias rekolekcijas. Czy to uzdrowieniem, czy czymś, co działo się. Ar išgydymu, ar tuo, kas vyko jumise. To jest najlepsza część rekolekcji Tai zawsze. yra visada geriausia. Liudijimai visada yra geriausia rekolekcijų dalis. Nie ma dużo czasu, także chcę już przejść do sedna. Nėra daug laiko, todėl noriu prie esmės dabar eiti. Także prosimy Cię, Duchu Święty, żebyś był z nami teraz. Šventoji dvasia, prašau, kad dabar būtum kartu su mumis. Prosimy, żebyś mówił do nas. Prašau, kad kalbėtum mums, Namaś to słowo patepk žodį i spraw, abyśmy je zrozumieli. ir suteik padaryk, kad mes suprastume Abyśmy šitą, pokochali Jezusa jeszcze bardziej. kad mes dar labiau pamiltume Jėzų. W Twoje imię prosimy. Tavo vardu prašome. Amen. Amen. Temat tej konferencji Šios konferencijos tema to jest jak utrzymać uzdrowienie. kaip išlaikyti išgydymą. Będę mówił o tym po raz pierwszy w moim życiu, Pirmą kartą kalbėsiu šią temą. także jest to dość szczególne dla mnie też Tai nauczanie. man irgi toks ypatingas mokymas. Tak jak wam powiedziałem wczoraj, jeżdżąc i posługując, Taip kaip vakar pasakiau, važiuodinėdamas ir Doświadczenie tarnaudamas uczy patiriu, pewnych rzeczy tiesiog patiriu tai, išmokstu tam tikrų dalykų. i jakby to nauczanie jest spowodowane tym, żeby odpowiedzieć na coś, co zobaczyliśmy. Tas mokymas siejasi su tuo, kad tarsi atsakyti į tai, ką mes pamatėme. Tak jak mówię, zdecydowana większość ludzi, kiedy przyjmuje uzdrowienie, to uzdrowienie jest trwałe i trwa latami, trwa cały czas, jakby nie jest odwracalne. Kaip sakiau, kad dauguma žmonių, kurie patiria išgydymą, tai tas išgydymas išlieka visam laikui ir yra neatšaukiamas. Jis tiesiog nuolat išbūna tame išgydyme, tiesiog sveiki išbūna. Ale spotykam też czasem osoby, które mówią, że jakby to trwało jakiś czas, a symptomy za jakiś czas próbowały wracać. Bet kartais sutinku žmonės, kurie sako, kad tas išgydymas tęsiasi kažkokį tai laiką, o paskui tie simptomai bandydavo vėl sugrįžti. I chcę wam dać też narzędzie Ir aš jums noriu duoti taip pat įrankius do walki, kovai, żebyście wiedzieli, co robić kad jūs žinotumėte, ką daryti. i żebyście wiedzieli, co Słowo Boże mówi. Ir kad jūs žinotumėte, ką apie tai sako Dievo žodis. Także postaram się bardzo, bardzo szybko i konkretnie przejść przez ten temat, Aš pabandysiu labai greitai ir konkrečiai pereiti bo nie mamy dużo czasu. per tai, nes mes neturime daug laiko. Także otwórzmy sobie Ewangelię Marka, 4 rozdział, Morkaus Evangelija, 4 skyrius, od 3 do 9 wersetu. nuo 3 iki 9 eilutės. Marek 4 od 3 do 9. Morkus 4, 3, 9. To jest przypowieść o siewcy. Tai yra palyginimas apie sėjėją. I tej przypowieści jako takiej nie będziemy czytać, Šio palyginimo neskaitysime, ale przeczytamy jakby wytłumaczenie Jezusa na temat, bet perskaitysime Jėzaus paaiškinimą. więc poprosiłbym, żeby przeczytać od 14 do 20 wersetu. Taigi aš skaitysiu dabar nuo 14 eilutės. Sėjėjas tai sėjantis žodį. Palei kelią sėjamas žodis tai žmonės, kuriems vos išgirdus žodį ateina šėtonas ir išplėšia juose pasėtą į žodį. Panašiai ir su tais, kurie pasėti uolinėje. Išgirdę žodį, jie to jau su džiaugsmu jį priima, bet jie neturi savyje šaknų ir yra nepastovus. Ištikus kokiai negandai ir persekiojimui dėl žodžio jie greit atkrinta. Yra dar kiti, sėjami tarp erškėčių. Jie išgirsta žodį, bet pasaulio rūpesčiai, turto apgaulė ir įvairios sukilusios aistros nusmelkia žodį ir jis tampa nevaisingas.
Gerojoje žemėje pasėta sėkla, tai tie, kurie išgirsta žodį, priima jį ir duoda vaisių 30-eriopą, 60-eriopą ir 100-eriopą. I widzimy, że ziarnem Ir matome, kad sėkla jest co? yra kas? Ziarnem jest Słowo Boże. Dievo žodis. Więc Bóg posyła Słowo. Dievas siunčia žodį. I podam wam dwa fragmenty, nie otwierajcie ich. Dabar aš pasakysiu dvi ištraukas, nereikia jų To susirasti. jest Psalm 107, 107 psalmė, 20 werset. 20 eilutė. I tam jest napisane tak, Ten yra taip parašyta. że Bóg posłał Słowo Dievas siuntė žodį i uzdrowił ich. ir išgydė juos. I Psalm 16, 12 werset. Ir 16 Przepraszam, Księga Przysłów to jest 16 rozdział, Atsiprašau. 12 werset. Patarlių knyga, 16 skyrius, 12 eilutė. 12, tak? Tak, 12 werset. Mówi, nie zioła ich uzdrowiły, Ne, sako, ne žolynai juos išgydė, ani nie okłady, nei kompresai, lecz Słowo Twoje, Panie, bet tavo viešpatie žodis, które leczy wszystko. kuris viską gydo. Więc siewca sieje Słowo, Taigi sėjėjas sėja žodį, sieje ziarno, sėja sėklą, ziarno Słowa Bożego. Dievo žodžio sėklą. I ono pada na różne gleby. Ir jį krenta į vairiopą žemę. I to ziarno jest ziarnem uzdrowienia, Ir ta sėkla yra išgydymo sėkla, bo to Słowo uzdrawia. nes žodis gydo. Wczoraj widzieliście to, Vakar tai matėte, kiedy my w imieniu Jezusa kada mes Jėzaus vardu wypowiadaliśmy Słowo, sakėme žodį, Słowo nakazu do chorób, įsakymo žodį ligonėms, Słowo nakazów do duchów chorób. įsakymo žodį lygos I dvasioms. widzieliśmy, jak Bóg uzdrawiał. Ir matėme, kaip Dievas gydė. Amen. Amen. Bóg posłał Słowo. Dievas siuntė I ono žodį. wczoraj padło na różne gleby. Ir vakar tas žodis, ta sėkla krito į vairią žemę. Padło na różne rodzaje ziemi. Į vairią žemę, į vairios rūšies žemę. I myślę, że w kontekście uzdrowienia ta przypowieść mówi nam Ir išgydymo kontekste, manau, šitas pasakojimas mums sako o dwóch jakby rodzajach przeszkód w glebie. apie dvi kliūtis žemėje. W kontekście uzdrowienia. Išgydymo kontekste. Pierwsza z nich Pirmoji kliūtis to jest niestałość w wierze, tai brak yra korzenia. nepastovumas tikėjime, šaknų stoka. Niestałość w wierze i brak korzenia. Nepastovumas tikėjime ir šaknų trūkumas. A drugi rodzaj gleby, czyli drugi rodzaj człowieka, O antra rūšis žmonių. to jest osoba, która załamuje się przez prześladowanie z powodu słowa. Tai tokie žmonės, kurie palūšta, kada patiria persekiojimus dėl žodžio. Czyli diabeł w pierwszej z tych rodzajów gleb Velnes iš pirmos rūšies toje žemėje, przy niestałości w wierze, kada esame nepastovus diabeł tikėjime, daje wątpliwości. velnes abejonės tai siunčia. I kiedy do człowieka dochodzi wątpliwość, Ir kai žmogus pradeda abejoti, Bóg cię uzdrowił, ale diabeł próbuje wlać w twoje serce wątpliwość. Dievas tave išgydė, bet velnes bando įlieti tavo širdį abejonę. I człowiek zaczyna medytować nad wątpliwością. Ir žmogus pradeda medituoti tą abejonę. Zaczyna medytować nad tym, a może jednak to się nie wydarzyło. O pradeda galvoti, o gal vis dėlto neįvyko tai. To jest pierwszy rodzaj gleby, Tai yra pirmoji tokia žemės rūšis. która jest podatna na to, żeby ziarno zostało wykradzione. Tokia žemė yra linkusi, kad sėkla būtų pavogta. Drugi rodzaj, Kita rūšis czyli osoba, która załamuje się przez prześladowanie z powodu słowa, - asmo, kuris palūšta patiriant persekiojimus dėl žodžio. przyjdą do was osoby, Ateis pas jūs žmonės, które będą podważać twoje uzdrowienie. kurie įtarinės tavo išgydymą. Powiesz, Pan mnie uzdrowił, Pasakysi, viešpats mane išgydė, Jego słowo mnie jo uzdrowiło, žodis jo išgydė, a on powie, to bzdury, o jis sakys nesąmonė. to są brednie. Tai yra tikrai nesąmonė. I diabeł będzie próbował, Ir velnes bandys, żebyś jakby sprawić, żebyś się załamał. ir velnes bandys daryti viską, kad tu palūštum. Jezus nazywa tą osobę
ten typ gleby, że załamuje się przez prześladowanie z powodu Ir słowa. Jėzus tokį tipą žemės vadina tokiu, kad palūšta dėl persekiojimo. I Jana 10:10, zapiszcie sobie. Jono 10:10. Złodziej przychodzi, by kraść, zabijać i niszczyć. Vagis ateina, kad pavogti, užmušti. Pavogti ir užmušti. Więc diabeł chce wykraść ziarno, Velnes nori pavogti sėklą, które przyniosło ci uzdrowienie. kurią atnešė išgydymas. Przez wątpliwości, Per abejonės, przez zasianie właśnie tej wątpliwości per tai, kad pasėjama abejonė i przez prześladowanie z powodu tego, że dzielisz się świadectwem i ktoś ci nie wierzy. ir per persekiojimą, kai daliniesi liudijimu, o kažkas tavimi netiki. I zaczynasz wierzyć w to, co mówią ludzie. Ir tada tu pradedi tikėti tuo, ką sako žmonės. Łukasza 11, Luko 11, od 24 do 26 wersetu. nuo 24. Łukasz 11 rozdział, Luko 11, od 24 do 26. nuo 24 iki 26 eilutės. Gdy duch nieczysty opuści człowieka, błąka się po miejscach bezwodnych, szukając spoczynku, a gdy go nie znajduje, mówi: wrócę do swego domu, skąd wyszedłem. Netyroji dvasia išėjusi iš žmogaus, klaidžioja be vandenėse vietose ieškodama poilsio. Neradusi jis sako savo, grįšiu į savo namus, iš kur išėjau. Wtedy przychodzi i zostaje go wymiecionym, przyozdobionym. Wtedy idzie i bierze 7 innych duchów, złośliwszych niż on sam, wchodzą i mieszkają tam. I stan późniejszy owego człowieka staje się gorszy niż poprzedni. Sugrįžusi randa juos iššluotus ir išpuštus. Tada eina, pasiima kitas 7 dvasias, dar piktesnės už save, ir įėjusios jos ten apsigyvena. Ir paskui tam žmogui darosi blogiau negu pirma. Więc wiemy, że choroba jest dziełem diabła. Žinome, kad lyga yra velnio darbas. I niektóre choroby mają podłoże duchowe. To duch jest odpowiedzialny za chorobę. Ir už kai kurias lygas yra dvasia atsakinga, tiesiog turi lygos dvasinį pagrindą. I wielu z was zostało uzdrowionych, ponieważ duchy chorób odeszły. Ir daugelis iš jūsų buvo išgydyta dėl to, kad lygų dvasios pasitraukė. I Jezus mówi, że jesteś domem. Ir Jėzus sako, kad esi namai. Każdy z nas jest domem. Kiekvienas iš mūsų yra namas. I to ty decydujesz, czym będziesz wypełniony. Ir tu apsprendi, kuo užpildysi namus. I ten fragment uczy nas, że diabeł próbuje wrócić do miejsca, z którego wyszedł. Ši ištrauka moko mus, kad velnės bando grįžti į tą vietą, iš kurios pasitraukė. Próbuje wejść z powrotem. Jis bando įeiti vėl iš naujo. Kiedy wraca, Kada kiedy grįžta, próbuje wrócić, kada bando grįžti, on musi zastać zajęty i czysty dom, jis turi atrasti užimtus ir švarius namus. aby cię ominąć. Kaip? Užimtus ir švarius, taip, užimtus. Czysty w sensie nie pusty, tylko Švarius tai reiškia ne tuščius namus, bet užimtus ir pripildytus, oczyszczony, jakby dla Boga. apvalytus Dievui. Okej? Tak. Czyli diabeł nie może wejść do domu, Velnas negali įeiti į namus, który jest wypełniony Bogiem. kurie užpildyti Dievu. Może wejść tylko do domu, który jest pusty. Gali velnas įeiti į tuos namus, kurie yra tušti. Dlatego święty Paweł w liście do Efezjan 4:27 Todėl Paulius laiške Efeziečiams 4:27 4:27 mówi: nie dawajcie miejsca diabłu. neduokite vietos velniui. I okazuje się, że to, co robisz, Pasirodo tai, ką darai, ma wpływ na to, turi įtakos. czy dasz miejsce diabłu, czy nie. Ar tu duosi vietos, suteiksi vietą velniui ar ne. Styl twojego życia Tavo gyvenimo stilius ma wpływ turi įtakos. na to, czy diabeł będzie mógł wrócić, czy nie będzie mógł Tam, wrócić. ar velnas galės grįžti, ar negalės. Czyli przez co można dać miejsce diabłu? Per tai galima suteikti vietą velniui. Przez grzech i powrót do starego życia. Per nuodėmę ir grįžimą prie buvusio senesnio gyvenimo. Wtedy diabeł może wrócić. Tada velnas gali grįžti, Podajesz mu prawo. nes tu leidi, Podajesz mu suteiki teisę, przestrzeń. duodi erdvę. Jezus nazwał diabła ojcem kłamstwa. Jėzus velnę vadina melo tėvu. I on będzie próbował
wysłać ci pewne symptomy choroby, Ir jis bandys išsiųsti tau tam tikrus lygos simptomus, żeby podważyć twoją wiarę w Boże uzdrowienie, kad tu suabejotum Dievo išgydymu, żeby podważyć to, co zrobił Bóg. kad suabejotum tuo, ką tau Dievas I padarė. teraz to jest bardzo, bardzo, bardzo istotny moment. Čia yra labai esminis I momentas. chcę, żebyście wiedzieli, co wtedy robić. Ir noriu, kad žinotume, ką tada daryti. Bo to jest moment, od którego zależy, czy utrzymasz swoje uzdrowienie, czy nie. Nes tai yra momentas, nuo kurio priklauso, ar tu išlaikysi savo išgydymą ar ne. List do Efezjan, 6 rozdział, Efeziečiams laiške 6 skyriuje, werset 11 11 eilutė i werset 13. ir 13 eilutė. Przeczytajmy te dwa wersety oddzielnie, to nie od do, tylko jeden i drugi, 11 i 13. Efezjan, 6 rozdział. Efeziečiams 6 skyrius, 11 i 13. Ja przeczytam po polsku. 11 ir 13 eilutė. Przyobleczcie pełną zbroję Bożą, byście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Apsiginkluokite visais Dievo ginklais, kad galėtumėte išsilaikyti prieš velnio klastas. I 13. Dlatego przywdziejcie pełną zbroję Bożą, abyście się zdołali przeciwstawić w dzień zły i ostać zwalczywszy wszystko. Todėl imkitės visų Dievo ginklų, kad galėtumėte piktąją dieną pasipriešinti ir visą nugalėję išsilaikyti. I są tu użyte dwa zwroty, na które chcę zwrócić uwagę. Noriu atkreipti dėmesį į du dalykus, kurie čia pateikti. Że mamy się ostać i przeciwstawić. Turime atsilaikyti ir pasipriešinti. I grecki oryginalny tekst, Originale graikų kalboje używa tu dwa słowa. čia panaudoja du žodžius. I w tym pierwszym słowie ostać się, które mamy tutaj, Tai yra pirmas žodis išsilaikyti. Greka tłumaczy ten wyraz Graikiškai išverčiama taip. jako stać mocno, Būti stipriu, dać opór, pasipriešinti trwać przy czymś. ir išlikti prie kažko. I drugi wyraz, przeciwstawić się, Paskui pasipriešinti, kitas žodis. Greka tłumaczy jako stanąć przeciw, Graikiškai stotis prieš. stawić czoła czemuś. Tiesiog susidoroti tarsi. I chcę wam pokazać, że to... I Paweł myślę, że chce wam to pokazać przede wszystkim. Manau, kad ir Paulius nori tai parodyti. Że to nie oznacza bierności. Tai nereiškia būti pasyviam. My musimy być aktywni, Mes turime būti aktyvūs, żeby ostać się, kad atsilaikyti, żeby zwyciężyć. kad nugalėti. I tu nie chodzi o defensywę. Čia nekalbama apie pasitraukimą. Tu nie chodzi o to, żeby tylko stać i się próbować bronić. Ir čia nekalbama apie tai, kad stovėti ir gintis. My musimy zaatakować Tiesiog turime atakuoti wroga, który nas atakuje. priešą, kuris mus Bo jeśli atakuoja. zostaniesz w pozycji defensywy, Nes jeigu tu gynybinėje pozicijoje liksi, to diabeł ukradnie ci to, co ci Bóg dał. tai velnės pavogs tai, ką Dievas tau davė. Co to znaczy w praktyce? Ką reiškia praktiškai? Kiedy przychodzą symptomy choroby, próbują wrócić. Kai bando lygos simptomai grįžti, Nie mówię, że tak musi być. nesakau, kad taip turi būti. Ale jeżeli tak się zdarzy, Bet jeigu taip atsitiktų, po pierwsze nie wątp w to, że Bóg cię uzdrowił. tai pirmiausia, neabejok tuo, kad Dievas tave išgydė. Nie mów, Boże, no zdawało mi się. Nesakyk, Dieve, nu man pasirodė. To był przypadek. Tai buvo atsitiktinumas. Bo słowo, które Bóg posłał, Nes žodį, kurį Dievas siuntė, uzdrowiło. išgydė. Słowo, które Bóg zasiał, Žodis, kurį Dievas pasėjo, przyniosło uzdrowienie. atnešė išgydymą. Ale kiedy diabeł próbuje jako kłamca, próbuje oszukać cię, Bet velnės kaip melagis bando apgauti, musisz wiedzieć, jak zareagować. turi žinoti, kaip sureaguoti. Po pierwsze, Pirma, Bartek o tym mówił, Bartas sakė, jesteśmy w Chrystusie na wyżynach niebieskich. esame su Jėzumi dangaus aukštybėse. Jeśli coś próbuje wrócić, Jeigu kažkas bando grįžti, masz prawo nakazać temu, turi teisę įsakyti, by odeszło w imieniu kad Jezusa. pasitrauktų Jėzaus vardu. Masz prawo nakazać, Turi teisę pasitraukti. odejdź bólu w imieniu Jezusa. Pasitrauk skausmę Jėzaus Kristaus vardu. Duchu choroby, odejdź.
lygos dvasia, pasitrauk. W imieniu Jezusa. Jėzaus Kristaus vardu. Słyszałem świadectwo człowieka, Girdėjau liudijimą žmogaus, który został uzdrowiony z bardzo poważnej choroby. kuris buvo išgydytas iš labai rimtos lygos. Noga wydłużyła się o 10 centymetrów. Koja pailgėjo 10 cm. Miał jakby wykręconą nogę, zdeformowaną. Koja buvo deformuota, išsukta. I został uzdrowiony na jednym ze spotkań, Ir jis buvo viename susitikime išgydytas, o których słyszałem. apie kuriuos aš girdėjau. I został zupełnie uzdrowiony w jednej chwili. Ir jis buvo tą pačią akimirką išgydytas. Noga wróciła do zdrowia, wydłużyła się, Koja zaczęła wyglądać normalnie. pailgėjo ir pasidarė normali. Za 6 tygodni, Po 6 savaičių, kiedy szedł ulicą, kada ėjo gatve, nagle poczuł, jak coś, ból wykręca mu nogę. jisai pajuto, kaip skausmas persuka jo koją. To było na środku ulicy. Tai buvo vidury gatvės. I on oparł się o ścianę Ir jis atsirėmė į sieną. i wiedział, że diabeł chce mu wykraść jego Ir uzdrowienie. jis žinojo, kad velnas nori I pavogti mówi, jo wiedział, że to išgydymą. głupio wygląda. Ir jisai žinojo, kad tai kvailai atrodys. Ale położył ręce na swojej nodze Bet jis padėjo ranką ant i savo kojos wykrzyczał to. ir išrėkė. Diable, nie oddam ci. Šėtonė, netiduosiu tau tai. Uzdrowienie należy do mnie. Išgydymas priklauso man. W imieniu Jezusa rozkazuję ci odejść. Jėzaus Kristaus vardu įsakau pasitrauk. I z powrotem wszystko zostało uzdrowione. Ir iš karto viskas vėl buvo I nigdy išgydyta. więcej nie wróciło. Ir niekada negrįžo. I chcę ci tas powiedzieć, że skausmas. może przyjść taki moment Ir aš noriu pasakyti, kad gali i ateiti musisz toks wiedzieć, jak momentas. zareagować. Turi žinoti, kaip sureaguoti. Musisz wiedzieć, co zrobić, Turi žinoti, ką padaryti. żeby zwyciężyć. Kad nugalėtum. Zwyciężyć wszystko. Kad viską nugalėtum. Po drugie, Antras dalykas. drugie narzędzie. Antra priemonė. Ogłaszaj Słowo Boże. Skelbk Dievo žodį. Ogłaszaj wersety o tym, że Bóg przynosi uzdrowienie. Skelbk tas švento rašto ištraukas, kur kalbama, Nawet- kad Dievas gydo. Nawet te, które podałem wam w tej konferencji. Netgi tas ištraukas, apie kurias aš jums pasakiau Czy w šioje poprzednich konferencijas. konferencjach. Ar buvusiose On konferencijose. uzdrawia wszystkie moje choroby. Jis gydo visas mano ligas. Posłał Słowo i uzdrowił wszystko. Jis siuntė žodį ir viską išgydė. Izajasz 53. Izaijas W 53. jego ranach moje zdrowie. Jo žaizduose mano išgydymas. Nie ogłaszaj kłamstwa, które diabeł cię próbuje wmówić. Neskelbk melo, kurį velnės nori tau Jestem chory, jestem obolały. Man skauda, aš esu Bóg ligonis. mnie oszukał, to Dievas wróciło. mane apgavo, viskas grįžo. Okłamali mnie na rekolekcji. Per rekolekcijas mane apgavo. Ogłaszaj prawdę. Tu skelbk tiesą. Ogłaszaj Słowo Boże, Skelbk Dievo žodį. bo ono ma moc Nes Dievo žodis turi jėgą utrzymać twoje uzdrowienie. išlaikyti tavo išgydymą. Mówcie, to moje i nie oddam. Sakykite, tai mano ir aš netiduosiu. Trzecie narzędzie Trečias įrankis to jest dziękczynienie i tai uwielbienie. yra dėkojimas ir šlovinimas. Uwielbiaj Boga. Šlovink viešpatį. Dziękuj Mu. Dėkok jam. Nie narzekaj. Nesiskusk. Mówiliśmy wam, narzekanie sprowadza ducha choroby i ducha Mes śmierci. jau kalbėjome, kad tas skundimasis, murmėjimas tiesiog pritraukia lygos dvasią. Dziękczynienie i uwielbienie sprawia, że Duch Święty przychodzi. Dėkojimas ir šlovinimas teikia, kad šventoji dvasia ateina. I przez dziękczynienie i uwielbienie Per dėkojimą ir šlovinimą gwarantujesz sobie, savo garantuoji, że twój dom, którym ty jesteś, kad tavo namai, kuriais tu esi, będzie wypełniony bus pripildytas Bożym życiem. Dievo I gyvenimu. diabeł będzie omijał cię z daleka. Ir velnės iš tolo tave aplenks. Kiedy diabeł czuje woń twojego dziękczynienia i Kada uwielbienia, velnės jaučia tavo dėkojimo ir šlovinimo kvapą, on ominie ciebie, jis tiesiog aplenkia tave. bo to jest aromat, który go odstrasza. Tai yra toks aromatas, kuris jį atbaido. W duchowym świecie uwielbienie i dziękczynienie jest aromatem, czymś wyczuwalnym. Dvasinėje sferoje, dvasinėme pasaulyje šlovinimas yra aromatas, jaučiamas To aromatas. jest broń przeciwko wrogu. Tai yra ginklai priešus. I czwarta rzecz, Ir ketvirtas dalykas, ostatnia rzecz, paskutinis, i na tym skończę. ir tuo baigsiu. Ludzie, dbajcie o siebie. Žmonės, rūpinkite savimi. Dbajcie po prostu o siebie. Tiesiog žiūrėkite savęs. Bóg ci może dać zupełnie nowe ciało, Dievas tau nori duoti visiškai naują kūną. ale przez zły styl życia może się po prostu Bet zniszczyć. gyvendamas blogų stiliumi gali viską sunaikinti. Trzeba się dobrze odżywiać.
Reikia gerai valgyti. Trzeba spać Reikia odpowiednio długo. miegoti pakankamai. Trzeba mieć czas na odpoczynek. Reikia turėti laiką poilsiui. Może to jest najmniej duchowe z tych wszystkich trzech Galbūt punktów, visą 4. tai iš visų šitų punktų mažiausiai dvasingas punktas. Ale powtarzam jeszcze raz. Bet dar kartą kartoju. Bądźmy mądrzy. Būkite išmintingi. Musimy być mądrzy. Turime būti išmintingi. Możesz dostać nowy samochód, Gali gauti naują automobilį. ale przez sposób użytkowania, zły sposób Bet użytkowania, jeigu blogai naudosiesi tuo automobiliu, możesz go w tydzień zajechać, zniszczyć. gali sunaikinti tą naują automobilį per Więc savaitę. nawet jeśli Bóg da ci coś nowego, Ir jeigu Dievas duos tau kažką naujo, dbaj o siebie. žiūrėk savęs. I to jest bardzo ważne. Ir tai yra labai svarbu. I to wszystko, co wam chciałem Ir powiedzieć. viskas, ką norėjau pasakyti. Bądźcie błogosławieni. Būkite palaiminti. Amen.